Anhte a mungkan ga hta Karai Kasang tam ai lam nga, rai gaw Karai Kasang hpa baw hpe tam ai ta? Karai Kasang kadai hpe tam ai? Karai Kasang a mungga hta anhte rau sha jawm n-gun la ga. Yesu Hkristu a mying ningsang hta yawng ngwi pyaw kabu gara a lu ai chyeju hpring ai nhtoi ningnan rai u ga, ngu na yawng hpe shakram ai. Mungga ndai hpe matut na masha yawng hkra hte na ra na matu, like, share galaw nna, Karai Kasang a sasana magam lam hta shang lawm ga, ngu na yawng hpe lajin dat ai hku re. Karai Kasang a chyeju hta anhte dai ni kalang bai mungga de n-gun jawm la na matu, Karai Kasang tam nga ai, ngu ai ga baw hta anhte rau sha Karai Kasang a mungga hpe jawm n-gun la ga. Shawng nnan anhte mungga hkam la na matu, Chyum daw langai mi hpe hti mayu ai. Yawhan laika daw kaba 4 kaji 23 hpe hti na re. Rai timung, tengman ai hku nawku ai ni gaw, wenyi hta mung, tengman ai hta mung, Wa hpe nawku na aten gaw du wa ra ai rai nna, ya e pyi rai nga ai. Wa gaw shing rai nawku ai ni hpe tam nga ai. Rai yang, tsawra ai nu wa hpunau ni, Karai Kasang a asak hkrung ai chyum mungga hpe anhte na la lu sai hte maren, Karai Kasang gaw hpa baw hpe tam ai ta? Tengman ai hte nawku ai ni hpe tam nga ai. Dai majaw, dai ni n-gun jaw mayu ai shadum jahprang mayu gaw hpa baw ta nga jang e, rai timung, tengman ai hku nawku ai ni gaw, wenyi hta mung, tengman ai hta mung, Wa hpe nawku na aten du wa ra ai rai nna, wenyi hta tengman ai hte Karai Kasang hpe nawku na matu aten du wa ra ai rai nna, ya e pyi rai nga ai. Dai majaw, Karai Kasang hpe anhte nawku ai lam hta, nawku ai ngu shaloi, Karai Kasang hte anhte a wenyi hte langai sha rai mat ai hpe nawku ai ngu tsun ai. Dai gaw, tengman ai hte nawku ai ngu gaw, Karai Kasang hte anhte a wenyi hte langai sha rai nna, galoi mung Karai Kasang hte rau asak hkrung hkawm sa ai hpe tengman ai nawku ai ngu na tsun ai. Dai ni anhte akyu gade hpyi u, gade ram ma akyu hpyi hpyi, anhte a wenyi hte Karai Kasang hte langai sha n tai mat dingsang, anhte a nawku ai lam gaw kaman di la sha re. Dai majaw, gaja wa Karai Kasang a man hta tengman ai nawku ai lam gaw hpa baw ta? Anhte a wenyi hte Karai Kasang hte langai sha rai mat ai, kadai a marang hta, Yesu Hkristu a marang hta langai sha rai mat ai hpe nawku ai, ngu na tsun ai. Dai n rai yang, gade nawku timung, na a asak hkrung lam, na a wenyi hte Karai Kasang hte langai sha n rai mat jang, anhte gaw tengman ai nawku ai lam hte n du ai. Dai ni anhte gaw htung shatup nawku ai lam sha rai na re. Laban re ai majaw, Karai Kasang hpe nawku ra ai ngu ai tara a majaw anhte nawku ai lam sha rai taw na. Dai majaw dai ni n-gun jaw mayu gaw, tengman ai hte nawku ai lam gaw, nawku jawng kaw sha nawku ai, dai hpe tsun ai n re ai. Tengman ai hte nawku ai lam gaw, na a wenyi hte Karai Kasang hte langai sha rai mat ai hpe, tengman ai nawku ai lam ngu na tsun ai re. Gaja wa nawku ai ngu mung, Karai Kasang hte anhte hte matut mahkai lu mat ai, anhte a wenyi hte Karai Kasang hte langai sha rai mat ai, hkrup ja i, nang hku matut mahkai lu mat ai hpe nawku ai ngu na tsun ai re. Dai hpe tengman ai nawku ai ngu na tsun ai. Dai gaw, Karai Kasang a wenyi hte anhte hte kaga ga rai taw jang, Karai Kasang hte anhte a wenyi kaga ga rai taw jang, nawku ai ngu na n tsun ai. Dai majaw, anhte nawku jawng sa timung, nawku jawng n sa timung, anhte a wenyi wa Karai Kasang hte tsan gang taw ai rai yang, anhte gaw Karai Kasang hpe nawku ai ngu n mai tsun ai. Anhte akyu hpyi taw timung, anhte a myit ni le du, o du, Karai Kasang hta anhte myit n du ai, Karai Kasang hta machyu jung ai lam n nga ai sha, anhte a myit ni wam wam dam dam rai nna, kyu gaw hpyi taw nga ai rai timung, anhte wa wora myit le ra myit sha rai taw nga jang, dai gaw tengman ai nawku ai lam n re ai. Tengman ai nawku ai lam gaw, anhte a wenyi hte Karai Kasang hte langai sha tai mat ai hpe tengman ai nawku ai lam ngu na tsun ai. E, Karai Kasang gaw dan re na, Karai Kasang hte anhte a wenyi hte langai sha tai nna, Karai Kasang hpe nawku ai masha hpe dai ni Karai Kasang tam taw nga ai. Dai yang tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte hpe Karai Kasang mu sai i? Karai Kasang gaw dan re ai nawku ai ni hpe Karai Kasang tam ai. Dan re ai ni hpe Karai Kasang tam ai. Ya e pyi rai nga ai, Wa gaw shing rai nawku ai ni hpe tam nga ai. Gara hku nawku ai? Karai Kasang hte anhte a wenyi hte langai sha rai mat ai nawku ai lam hpe Karai Kasang tam nga ai. Dai majaw, na a asak hkrun lam, na a hkumhkrang myit masin wenyi, Karai Kasang hte langai sha rai sai kun? Karai Kasang hte langai sha rai mat ai hpe nawku ai ngu na tsun ai. Dai hpe Hkristan ngu na tsun ai. Dan re ai masha ni hpe Karai Kasang tam ai. dai ni anhte gara kaw lawm taw ai. Dai ni du hkra anhte Hkristan a asak hkrun lam hta, Karai Kasang hte anhte hte langai sha n rai mat shi ai ni law law nga. Karai Kasang hpe chye ai, mungga hpe chye ai, nawku jawng sa ai, mungga hkam la ai, rai timung, anhte a asak hkrun lam Karai Kasang hte langai sha n rai mat shi ai. Yesu Hkristu anhte hpe sa hkye la ai lam gaw, Karai Kasang hte rau n mai nga mat ai, Karai Kasang hte langai sha n tai mat ai anhte, Karai Kasang hte daw hka mat ai anhte hpe, Karai Kasang hte langai sha bai rai wa na matu, Hkristu gaw anhte hpe hkye la ai, anhte a matu si hkam ya gaw, Yesu Hkristu a marang hta Karai Kasang hte anhte hte langai sha tai mat na hpe ra sharawng ai majaw re ai. Dai majaw, Yesu Hkristu a marang hta anhte gaw kasha, Karai Kasang hpe anhte Wa ngu na shaga na ahkaw ahkang lu ai. Kawa hte kasha gaw langai sha re, kaga ga n re. Kawa hte kasha gaw langai sha re ai. Dai zawn zawn anhte hpe byin shangun mayu, rai timung, dai ni anhte gaw Karai Kasang hte langai sha n byin ai ni law law nga taw nga ai. Dai gaw, dai ni tsawra ai nu wa hpunau ni, nang Karai Kasang hte langai sha rai sai i? Karai Kasang hte langai sha re ai teng jang, Karai Kasang myit ai hku nang myit wa na ra ai. Karai Kasang mu ai hte nang mu ai gaw maren sha rai na ra ai. Karai Kasang a yaw shada lam hte na a yaw shada lam gaw langai sha rai na ra ai. Dai majaw, dai ni n-gun jaw mayu gaw, anhte a asak hkrun lam Karai Kasang hte langai sha rai mat ra ai. Karai Kasang hte langai sha rai mat ai lam hpe tengman ai nawku ai, ngu na tsun ai. Dan re tengman ai hte nawku ai Karai Kasang hte langai sha tai mat ai masha ni hpe Karai Kasang tam nga ai. Dai gaw, ga shaka dingsa ningpawt ninghpang kaw na lam hpe kachyi mi tsun na hpungdim da mayu ai. Rai gaw, ga shaka dingsa gaw Adam hpe hpan ai shaloi, mungkan kaw ra ai dusat dumyeng mahkra hpe hpan ngut ai hpang Adam hpe hpan nna, dai Adam a man de Karai Kasang shi hpan taw ndai dusat dumyeng yawng hpe woi wa ai, Adam hpe mying shamying shangun ai. Karai Kasang gaw Adam shamying dat ai mahkra hpe hkap la ai. Hpa majaw da nga jang e, Adam myit ai hte Karai Kasang myit ai gaw langai sha re ai majaw re. Dai zawn sha, dai ni anhte na asak hkrun lam hta mung, nang myit ai hte Karai Kasang myit ai hte langai sha rai na matu gaw, hpa baw ra ai ta? Na a hkumhkrang myit masin wenyi mahkra hte Karai Kasang hte langai sha rai mat ra ai. Dai langai sha rai mat na matu gaw kadai ra ai? Yesu Hkristu ra. Yesu Hkristu a majaw anhte gaw Karai Kasang hte langai sha tai wa lu ai re. Dai majaw, dai ni anhte na asak hkrun lam ni mahkra hpe, dai ni Karai Kasang hte anhte hte langai sha rai wa u ga, na na asak hkrun lam mahkra hpe Karai Kasang hta tsep kawp ap nawng na matu ahkyak ai. Karai Kasang hte langai sha tai mat ai lam gaw Karai Kasang hpe nawku ai hte maren sha re. Dai majaw anhte nawku ai shaloi, wenyi hte tengman ai hte anhte nawku na gaw nambat langai ahkyak ai. Dai hku tengman ai hte nawku ai lam gaw kaning re ai hpe tsun ai ta nga jang e, anhte a asak hkrun lam Karai Kasang hte langai sha rai mat ai hpe nawku ai, tengman ai hte nawku ai ngu na tsun ai re. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni mungga hkam la nga ni yawng hkra hte, anhte hpe Karai Kasang tam ai gaw kaning re hpe tam ai ta? Tengman ai hte nawku ai ngu ai Karai Kasang hte langai sha rai mat ai masha hpe Karai Kasang tam ai re. Dai majaw, dai ni Karai Kasang gaw tam ai, kadai hpe tam ai, shi hpe tengman ai hte nawku ai ni hpe Karai Kasang tam nga ai. Dai majaw, dai tengman ai hte nawku ai lam gaw, Karai Kasang hte anhte hte langai sha rai mat ai hpe tengman ai hte nawku ai, ngu na tsun ai re. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte yawng hkra hte gaw, Karai Kasang ra sharawng ai, Karai Kasang tam ai tengman ai hte nawku ai ni anhte tai wa na matu, dai ni mungga nhtoi de ndaram mi, tsawra ai nu wa hpunau ni yawng hkra hte hpe n-gun jaw dat ai hku re, jahtum jahprawng dat ai hku re. Dai majaw, anhte yawng hkra hte asak hkrun lam Karai Kasang hta ap nawng let, dai matu myit ra ai hta asak hkrung hkawm sa wa ga ngu na, dai ni mungga hte n-gun jaw ai, yawng a ntsa Karai Kasang matut na shaman ya let, dai mungga gaw yawng a asak hkrun lam hpe chyeju jaw ai, ninghtoi jaw ai mungga rai u ga, yawng hpe grai chyeju kaba sai.